Ciao cari veneti, ghe xe tanti che i te dixe che el venetego antigo, la nostra prima lengua, el se ga finìo, ma no l'è mia vero, almanco no a so anema. El nostro venetego l'incora vive fra varie lengue, come quea dei polachi, de l'estoni o finlandesi. Ciapemo un esempio, quea taueta che i veneti i scrivea el so alfabeto. A paroa che se pol vedar prima de l'alfabeto venetego a xe sempre oeca. Se te mete a paroa finlandesa oikea e anca a paroa estone õige su Google Translate, e ora te vedarè come tradusion a paroa justo, queo che xe justo. E bisogna dirve che in dì de ancò i finlandesi, i estoni, rento de scoe, lori i ciama el so alfabeto par el nome de oikea o õige, par dirve che quea manera sì a xe a manera justa de scrivar. Magari quea taueta dei veneti antighi, co l'alfabeto venetego par sora, e che a portea el nome de oeca, che somea oikea e õige del finlandese e de l'estone, anca ela la iera doparà par un esempio de come se scrivea el venetego de manera justa.